Polísia Nasionál Timor-Leste liuhusi ekipa rekrutamentu ohin hahú halo teste fíziku ba kandidatu membru Polísia Nasionál Timor-Leste ba tinan 2025 nian. Teste fíziku ne'e hala'o iha Sentru Formasaun Polísia Comoro Dili, ne'ebé hahú kedas husi munisípiu Aileu, ne'ebé ohin hahú ho kandidatu hamutuk 300. Kandidatu 300 ne'e iha dadeer sei halo teste ba kandidatu hamutuk 150, no loraik sei halo teste ba kandidatu hamutuk 150. Totál kandidatu hamutuk 300. Teste ne'e bazeia ba abjad, depois de munisípiu Aileu sei kontinua kedas husi Ataúro, Ainaro, no ikus liu maka husi RAEOA no munisípiu Viqueque. Teste fíziku ne'e kobre teste hanesan pórtiku, haksoit moru, tara an, sit up no push up, no halai ho distánsia metru 200. Depois de ne'e iha loraik sei halo teste ka entrevista ba kandidatu sira ne'ebé iha dadeer ne'e tuir ona teste fíziku iha Sentru Formasaun Polísia Comoro Dili. Hafoin faze ida-ne'e remata, sira ne'ebé pasa iha teste fíziku sei kontinua ho teste fíziku motór no fíziku test, no ikus liu maka teste saúde. Hodi konkorre ba vaga 400 husi rekrutamentu Polísia Nasionál Timor-Leste ne'ebé anunsia ona iha tinan ida-ne'e, hodi preenxe númeru 400 ne'e, hodi nune'e bele sai mós membru Polísia Nasionál Timor-Leste iha tinan 2025.